Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jebang nil prejit kramsa non birta thepi langpon eksina APSC lombajong aru otumpen anisan choponchi chithan semu mamai ke pedopon Bogosan Karbi Club certain katalon mesen pen bachun pon Dhonsing ti arong pen paklang suka celeng atau beratum turpak pun si tuwar kaci selampon. Dogmuka forest rain ke parlapon habrakat subdivisions along kedu. Ita bahta atum pan choklim alo abi pin pen atum pan ke asai pen pangton nang jipusi. AIKSI atum pen kacuning ripon. Non puthot birtang ton pen langpon eksinang. Kedamtang MP kili gahut APSC atum remduntet pu voy fit sami Karbi Long Hindi district lapen ki Dimahasau district angkang pialong penang an MEC konsensi along bangki APSC atum si high pondet APSC atum ki ongtung abut ki long pon along APSC aral tum pen amethang akhidar chirung pen si anisan chopon si than se momais temi pe depon bomlo lapuson tak si bu signify enkora clear ni sami all party hills leader conference lumbajong aru atum pen sami difu recreation parks along pen anisan chopon si than se momai pe depon Jai Katharlong, live! Long live! Long live! Jai Katharlong, live! Long live! Long live! Sikh Sidulong, live! Long live! Long live! Tribal Nitilong, live! Long live! Long live! Sikh Long live! Long live! Long live! APSLC Pantang nama! APSLC Pantang nama! Jai Katharlong, live! Long live! Long live! Long live! Long live! Tribal Nitilong, live! Long live! Long live! Sikh Sidulong, live! Long live! Long live! APSC lumbajong aru amai pu rajente mung pen kachephem pu ponamai long alu haman pen APSC tripi amai pu retire IS jaigathar chunbang sikari rongphar APSC yudwing atum pen chenglok APSC lumbajong along klembang pu bang phi tumta chitong dun Kedamtang MP kilig hut lakis hisu siya pen APSC atum BJP long remdundet pu voy fit sami penang an MEC konsensi long bangki APSC atum si high pondet lo laso ningarong si pipon si APSC ratum pen amethang akhia dat chirung pen anisan chopon si ningarong si pipon lo Karbi Long Thomas Council la pen stida long pen sami BJP atum si chari bom la BJP atum long si jakong do bom ahut sami MEC konsensi long ke balong bangki APSC atum si high det rara tum non kachari bom BJP aphan ninga chi thikabi la pen ki ningke dokdi ang theklu puta rajen timung pen pachini pon hot bangken itum lakisi pen unun de chorlo setame nilitum a constituency tin party ke chunang ko katheke la hello pinitum lumbajong tame aso program deng ponlo ke claim inang ko katheke la hello ke chu ponang ko katheke kedam tang ningkan phoprang 2019 ningkan hot MP election hala so nilitum long lo 39000 baksin itum long pon laso pena pi MLA election do lo hala so bang ako 55000 elong lo last MEC hoda bang itum long pon tholo 1 lakh bakabut sa son long pon lo na pen non du MP election na bangke ni tum long pon lo 1,87,000 an bang ni tum longun lo pen constituency wise jong si langdam lo polote cap a constituency ki ni tum high pon lo lasi nilitum la ki high a constituency tin long pen na bangke ni tum non party ki chopon bate ningarong chi pipon lason si rada tum do pon lo athema ongdung rat akar I rat akemang Karbi Longri Abirta itum arjap thipnang pupen ake mang pen ajok labang so party long nang chetodun lo tangka poisa be pinil itu tangka poisa ni tum ronga sordam han pimo be tami ronga sordum si cirung pen halatum kabor I pen labang so party pereng nang itu ma det along ricerai kom thipnang pukamat hapon pen ajok si la anpin abuts kelong lo pen constituency cap ke hai ponet ke lage mamuli lam gali kopi polo te da Karbi Anglong da autonomous council kachari bang BJP tum ing tangkring la lapen state along anda me BJP central along anda BJP tangka poisa kado kawe administration kado we angton la tumari da indo satame la dokok apita me cap a constancy ke bang det ke lage
lamso kali lu laso pen apa sin tum ningarong ci pipon pen nitum ke bang jilangar ni ana bang ke lake rado anar jap thipo la pen nola tum matha nang kok lu rezalar ni masi chief minister da matha nang kok lu je APHLC tum lake non ningkan hini thom velo la lo polote council ke la tum ke constituency cap non haitang lo non constituency phoba ke hai lo pote council ke la tum se dokhol de bangala tum chini pe mel asi BJP tumke non silatum election na tenglo non ikidin ke continue silatum program che deng nang koklo ko people polote latum ke rem bena joini non nilitum MP ke laga angkang thepi di mahasau pen kado pen amase ajak di mahasau pen itum votes ke long na percentage kom chet aposin itum un echot asong tame nitum ning thep ponlo lage ditum hai ponlo Keramtang bu signifa engkora ke thomani KAC mhanga thek engdeng sok skepra ke thom ke talon pan long KAC CM Dr. Tram rong hangpen kaning jepon tim Karbi Long atum pen Karbi Long angkang pi arong tir long andam si ra tum pi chingki singwai pi do ponji bu si lamning jepon lo Kini bang ke Julai cek lo arong tin nil tim Karbi Long hin kan damji rong sara hem humri damji rong sara apan neng man ping pi sei poho pen la pen rong apa sapi bandar poho pen pi pen kleng dun kleng sar po ban poho pen argak pen la pen ke sarma sarmar la pen mekar ke to an kleng dun kleng sar po ke to an riso yang tum pen ni tum lam chu choi government pen rara tum pen APLC pan ningat thi la pen APLC tum kang tang bom ma jok pen si CM Dr. Tram rong hang sami la puson ning jepon nang kok lo la pen ki CM Dr. Tram rong hang pen sami ame thang BJP long lembang phubang phi tham han ningat thi we a jok pen si ame thang mat chi thur phut po busi la puson alam sami ning jepon nang kok lo pusi lumba jong APLC chang mai phu rajen thimung pen pachini pon lo adon tin arong asar lapen arong tin mada area tin SGB tum hananda contact po pusini tum da betalong nu labang ke di kopi bosalang tum lake deng nang kok lo polote BJP ali dara tum phamata ninje the thai wedalo lake tuliram rong hanga ke hai sininje lord lasi APHLC tum lake rong atok anu kido APS tin arong asaratum anda APHLC long se arjap thipo bang alang li chini lo lasi lake nange pherelo no ningkan proxy kebra ke thompli par et anda kopia kiduka kisung se do mane non rong lu dampu bu ke lake APHLC phananga phere join ne chot lagi abinong et bang ke ong dunga woods ni tum long pon lo dak MP do MLA do CM do EM do MAC do ex minister do kaddo kabe ke the ke ding an ke dakhe do elo lumayong long woi phins dame lumayong long benda alang tum nang unun de delo APS hala dakta EM do loran hala dakta rem delo ala pen singhason laka AMP ya candidate a constituency lo malo hala dak rem war thor lo alang li ni la hello ong dunga woods ni tum long pon lo dak MP do MLA do CM do EM do MAC do ex minister do kaddo kabe ke the ke ding an ke dakhe do elo lumayong long woi phins dame lumayong long benda alang tum nang unun de delo APSC nang hai dunun de delo lake itum state news long ana long pon lo banang le media tum ana chini lo pen kaddo we karboi ang long ang kang pitum ana chini lo so nang thaksi sur pothar da hai delo niliba constituency da hai delo dwar baguri di EM do loran ada ka hai delo lapen raju tiso di korkandi hala dakta EM do loran hala dakta rem delo lapen singhason laka AMP ya candidate a constituency lo malo hala dak rem war thor lo langli ni la hello si ini ngarong me bangke non ningkan ini melo rada tumbang pulo non ningkan ini melo nak tum matha nang ni sar arjat him nang pu ape non jasemet rong sodom chini lo election por hutangka en kertang en no en delo pulo ta kes tadu polamang he amano rong sodom da alang tum tangka ro ni pema hedi paron long le det ke dam tang MP hota he along pen along ke amasila tangka ke ron ar plung re relati jo PSLC tum he amano bangke section dut hoko poisa ke ro lote nang chingnang che ki pema la BJP tum aja kali dar tum poisa inghor lu non ma cholong re lo amarong tum bangke ekdom
awang long le mat di pala pen IEMC matum na mang hulap lo non adulasi itum la APSLC pen constitutional alam ke than sikshidul ron ke than alam pen si la bangso awareness ka chair so ke tum wang lo tanon ka phere me dolang itum theglong lo nomination file husin itum ke long la bangso lam the la ex autonomous council behdi ex autonomous council bode la ke dam tang lo ke ta mane non ke ex autonomous council pu jong si ke hai lok ar ni pe namasi la ke klang ham di klang ham la ke tum google so long long lo la so posi itum non hala ex autonomous council ilitum la anaja kong ke the sinong ke chepa vedet ke la long ke rap du ne ko matum lo polote hala ajahak inglong asotum no lang ajahak karbi atum no lang non anda BJP long pen hola la autonomous a council ke pavedet nei po along si hala 40% akar biatum cherap dun lang 50% a inglong asotum cherap dun bom lang la se hala tum hanon than o nang lang la pukali polote itum adet ke non ke wir det thangyang po malo silama kona arju tulang ke hai patumi mase ningje lo la CM ke hai mase la social media along la pen la kapega news channel la hu along la mane hok helam nan hen kang sam beng kon si palam ji kon lang so pathan le pini kachpak lang don si do malam thena li hen news along alang li particular komani organization komani pan jong ke jong ga be hai abe news along la pen social media long jong si la puson si hem kang sam ke beng edji pulote news along ke alang tum le pacho bain nei lo ni tum ke long ateng ke la le hem kang sam ke beng labi pulote he anutin a account along ponrol lak pe yangi pule he la ke so sale tuliram long hang le pacho bai kali tuliram rong hang a phu tum si pacho bai a phu e ko malo pote prime minister home minister tum di har account me ponrol lak poke di non ponrol lak ko mane account long jang lo ma jang je ke di la si ka pacho bai thek ti anda hala tum han inang dat na lak ni le pui po bangke la pen anutin a account long ta di company hala sel group tum 10000 po bodi heng pierong pa ikrai na dule jang je pu ke ne bang je than ante la ta inang nang pon de nilin ma teng ge jo la son la si la ke chok che teknik lo la ke hino teknik alam lo to ma sada bang silama jula la non la alang tu tim karbing long arong tin humbi dam pemedi ala sudah stong rat panali hen tu bacing nang tungga alang litum non arong damji sata rong sora tu ma phani li ka chuning ri ke la halo la tum ke wang po ice cream pini ni nang chak te kang thapo rong sor tum ludu nang ni la ke long le itu la ke just APSLC tum constituency cap hai der posi ka pheri si ke bang cho lan helo tu ma sor bang alang litum non arong damji sata rong sora tu ma phani li ka chuning ri ke la halo la tum ke wang po ice cream pini ni nang chak te kang thapo rong sor tum ludu nang ni la ke long le itu la ke just APSLC tum constituency cap hai der posi ka pheri si ke bang cho lan helo tu ma sor bang bu signify engkora pli ali Karbi Longri Mas Council ke parlopon lakha engkora si Borjan MSC consensi ke parlopon Bogajan arong sapi ward number 1 rongkang thir Bogajan Karbi club kedam tang 19 cent for aningkan pen seng depen pening anbang ki sertelin asengkan nang choksi sertelin kalchu amai paman pon kedam tang bu signify engkora ke thom lapen bu signify engkora pli ninia pharmancy sertelin kalchu amai paman pon kedam tang bu signify engkora ke thom ani Bogajan Karbi club alama ingthur ponsi amai phu alam thi jai pon Sonsi Golden Jubilee Celebrations Reception Committee amaipu barim ingti pen karli tanga tum semi chikimo sai semi ding ponlo apitu Baburam Bay Memorial Panel semi ingpu ponlo lapen ason ke pathu sepati semi ding ponlo lapen bu signify engkora pli arni bangki abarim amaipu lapen konchun bang atum pan semi karchu lapen ki rongkang thir ahawar pen te bok terai ahawar long pen semi engteng kep engteng kreni lapen biasa langkin dun ariso ijang atum semi karchu sai semi ding pon Bogajan Karbi Club sertelin kalchu pona mailong hamai phu kensing phangchu pensi mai chpehem bu polo lapen ga chunbang charlong kiri ingti pensi alhi tumpan han pachini ponlo labang su sertelin kalchu pona mailong alhi haman pen Karbi Longri Mas Council CM Dr. Turam Longhang EM Suru Chorong par MEC Mudhriya Dekar Phukont MEC Pabit Chorong P Board Chairman Longsing Tok B Bogajan Education Block Chairman Sardili B
EM Mukund Mahanta Chandra Singkro Maipu Karbi Cultural Society Ladhar Teront Tiripi Konchun Mang Karbi Lamedamai Bogozan Lem Chairman Sar Ed Inghi Sundor Ingti Vice Chairman Bogozan Municipal Board Lapen Gi Pinangan Manpeng Ethidun Dat Stong Dunsi Labangsu Bogozan Karbi Gap Sartel Kalchu Aponamai Mesen Pen Pachun Pon Karbi Club itu mengenai ganti education Karbi Club itu biasa Karbi laporan ya sahe Karbi lapor teman karjana teman konsep yang hoise sujurong hal kurang rambut ke jadi kalau sekalian district yang siapa ini lagi yang normal itu macam Karbi Club mungkin yang ko saya kita tahu semua ya potensi kalau banjir ya potensi kalau banjir वाला itu yang masih देखना पड़ेगा potensi banjir karjana teman jadi ये sabtu गजन Karbi Club किंतु यह Karbi और Karbi नहीं सभी जाति के लोगों से देशों देश लगा या बंदी के हमको ये गजन Karbi Club बढ़ावा मैंने कॉल किया এটা কথা আছে Karbi Club আমাৰ সন্মুখত আপোনাৰ অধিকাৰ এটা হ'ল বনোৱা হৈছে কিন্তু তাৰ কামখিনি আধাখিনি Karbi Club আমাৰ ৰাস্তাখন অধিকাৰ হ'ল বনাইছে Rup Chukim Ponlo Polo Tangti to work Missen Ba Kenang Sodlo to War Jongsi Mimi Le Potangti Kaching Tura Saimu Ke Claim Kedam Jiapan Sami Isi Tidung Kisung to Kozi Lapen Radatum Sami Kidam Kivang Jiapan Penang Kisung Chitong Ponji Lasonsi Singhason MSC Consensi Ke Parlopon Diso Bai Ke Parlopon Ahavara Dhonsing Inti Arong Ben Paklang Suka Cheleng at work Henu Parpika Joksi Labang Su Havara Rat Kecheleng Kedam Kivang Pan Penang Sung Chitong Pon Nang Koglo Labang Su to work Salam Pon Jiapan Sami Non MP Ki Kibom Mati EM Omor Sing Ti Supen Sami Vut Kuche Hangdam Mamai Ke Paman Pon Hul Bangki Labang Su to work Se Black Topping Salam Pi Pon Po Lapen Ke RCC Bridge Mati RCC Tolong Sami Sai Jok Jesi Labang Su Havara Ratum Pen Eton Hem Tum Long Tangka Ingkoi Thong Capturung Pensi Labang Su to work Salam Pon Lo Labang Su to work Salam Bom Along Pen Sami Rada Sai Klamang Pu Diuri Terang Pen Sen Gravel Hum Thom Atrakan Kirabdun Thegapot Rada Tumpen Sami Diuri Terang Aphan Kachurupa Jirpon Karbi Long Termas Council Long Kidu Ke Thi Dinga Tumpen Sami Labang Su to work Prabjin Pen Nang Salampi Vek Tapusi Labang Su Havara Ratumpen Karbi Long Termas Council Long Kidu Ke Thi Dinga Tumpan Chuning Nipon Bolong Koma Jipen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Paklang Sola Sodak Kacileng Atuar Kasilampon Along Pini Don Pen Ingkoi Kapuson Thongkep Labason Kacirung Basi Klempon Lo Pen Ke Doron Abang Ke Dak Singhason Inut Rap Sai Klembang and Ke Hai Diri Terang Alang Lisi Rap Dun Lo Sang Kipen Arlong Kapang Buita Alang Di Dampar Hum Ni Hum Thom Kasong Nampat Thok Lo Tapente Dak Dhon Sing Tirong Arat Lo Amekar Lo Alang Lisi Tami Nang Ceram Jitu Dun Lo Alang Lisi Tektor Sitame Alang Lisi Nang Cerap Dun Lo Lapen Kedam kewang arbejang lo produk de siksak big lah school kidun kedam kewang tum student tum arbejang lo produk inghan kam kethe la porsen ini tum chuningri lo aprang pen sitame council kedo tum han sitame dak local MSC lo EM lo morsing di sopa sitame chuningri bom lo pen ki pis tame lame same than lo towar hen ong asabak towar ki igle pes tame arlong erang thorang selam bitatu Itum cuning ripik lo bon sita melang ni nang klem pipik. Apor sini tu non bidi ke jud lo non barla tanang keli apor
bidi ke jutsi ke cheng sing litum rong sor pen chinglai si ingkoi thongke lo som chirung pen ko dorde si ako terang sango phansa mili tum chuniri thulo alang lita ningeme pen apot si alang lita nang kerap dun lo ben pini nali tum sisteme thekong lo la ferang tum sisteme kam sisteme claim bom lo ngapon delo nang humri lo alang li aprang emisi che pahai hengko sita melang li nang humri lo lapen alang li dak don sing tirong pen ha chomna an krorong antalang li dam lo alang li phan lang roi ka papar sita melang li phan inut pen rong arat tum kibu made son pen selang roi ta papar lo alang li hosu thekang long lo toar same thekang long lo alang li tame che chak lo niriyong se haidar lo polo tangte dak don sing tirong pen ho chomna an bangke tuar ki gang selampot black to pin selampi po pesalang li cicak lo lapen tolong sita menang kimbi po cicak lo bon sita melang li emisi ce pahai det pen piningan ke nikan kep nangke pleng po bon sita melang li non tuan ta tuar nang selampi black to pin kali dolong da metang cek pensi ati selamna rong arat si lapen black to pin kali si pinige long lek era nang thokke se nitum rat pen cirung nang lapen inut bahni bang nang kerap dun pensi ile tum pinga sotwa da pingi selam long lo diru terang ke hai phan alang li rat asai klem bang diru terang ke hai phan alang li tum choro parpik lo nili tum ka cirung chotki li tum dorde sai mera ke thedung alang li aning kang sampe nang cerap dun la sangti penar long ka pangbui tang nang pidun ban nang thok la so bang li tum alang li phan choro parpik lo lapen iltum kisung long alang li nang cerap dun ke alang li tum ke alang li phan ka anam se hok lo alang li em da kali ajat da kali stami pini rata long pene cepat duk lo alang li pene litum mata nang rab lo posin litum ke alang li phan ke arna ma so che hok lo Karbi Long tamas council la tum pen midige pa ong pen Karbi Long angkang phan ke chingthura sai ke claim pon jia phan pusi Karbi Long tamas council la tum ke body pon bom lo bon ta angtan pen ke ban ke be ke chi su tum ke beha be par pen cheng lok ka prek prek sai cho claim sami Karbi Long tamas council pen ki pipon alu abi pin pen si alang li tum ki sai cho claim bom lo la so jok pen si Karbi Long tamas council la tum phan sami aning kan sami sikai sinata midu pali lepin lo la so buthak all Karbi Anglong student union atum pen dogmuka forest range ke parlopon Havarkhat subdivisions along kedu MS SSE bridge industry MSKK bridge industry lapen MSRJ bridge industry long kahumpria siding ponsi labangso industry alang litum ita ke selampon bangki tangka skai sitame mari choklim alu abi pinpensi anikan stamela pungson Karbi Long tamas council tumpan skai sita midu pp pinpensi alang litum sai choklempon bomlo lasi lahai ita sai ke klemat ma phanki ahok pera luka bidera jokpens alang litum phanki ingthan enangji mate pasangkok nangji pusi Karbi Long disi Madhubita Bhagwatia Phanspin pura lupa jur dampensi alang litum pen ke chunuri pe dupon lo lasi laso teng pen dogmaka western range tum bang nili phan documents nang pilo lasi documents nang pida pen nili tum hala brick industry long an paleji phan tum permission da en lo la pen ke laso teng pen si hala da ECF sir da me alang ni muni tum phan chi toy don si tum asongman pen tum adiman humri dam lo hada ita beta long pli long phodu lasi hala dak ni tum ke thek ke humri ben thek lam long ke lalo je ita beta tum aron ateng pen ke claim masih thek am long le lalo hada ita beta men ke lalo isi bang ke SSE brick industry laka hempu ke jim kili phonglosa lapen isi bang ke KK brick industry laka hempu ke hemosahu lapen isi bang ke RJ brick industry hempu lake subod das la bang ke thomatum ke hadak ita beta kang puji arona we pin athai pipolo permanent chimney masikali hada chimney ke permanent nangji pusi guidelines of brick industry lo da toktan mat sitame da ke chimney ke ting barak si hopro roi si yan lai silo la pen isi bang ke hala hemosahu ke brick industry la bang pilo choma tha school arai masi alang like la su brick industry hada set up dun lo la si hala dak arondo guidelines na tok dak lo je school pen kilometer pharu pho ando nangji pusi do semenon bang school pen chhoi not masidu la si nitum la bang ke ning masing samse pen lo la pen ka aron ka kan puthak pot nitum alang nitum men la pen ki chok chen tok jir sir dak disi mem hanang pilo la pen ke la ke thoma brick industry bang hala tum han bang ke sispon vek nangji pusi nitum khang pon pe do lo la pen khadak lang chodari lang brick industry ke set up jita rondo pik aprang si ke danga khai non tribal tum bote
trading license nangji non ke trading license ka vena dolang latu lapen ke MSME dat nangji lake mini small and medium enterprise lake DIC office pen atum registration and nangji laka vi atum da dolang lapen ke alang latum Pollution Control Board of Assam pen CTE lapen CTO consent to establish lapen consent to operate pula bangso certificate lang tum do vek nangji lapen ke Karbi Autonomous Council pen latum NOC do vek nangji lapen ke lason tha kalang latum non agricultural land certificate jo lason se ason kirangji do pigan latum ave upe isi hini do stam hala kinang sot a documents ke latum ari deng ave lasi lason atum phan ningkan proclaim Plipon claim ada pipini people si Karbi Autonomous Council pen alang le tumphan aron tang pe inside sederlo lalu le tuma question ke thena ke la si la kolang tum ke business claim bang putum pina podung excuses ke enbompo la si nile tum ke tuning ri gang tum lalo la pen la ke DC mem Karbi DC si la hai ke lang shari lo posi ne tum pini putikang dalo la hai excuses ke lang le de si ke chok chelo le putang de la tumphan ingthan pen nang po alang le tumhan pini pen masih paklen nong ada napu pusini tum lam thiben napu tikang lo lapen ke complaint letter semi pitikang lo lasi lahai control ji phan pute aprang sila department amda me thanga sai chekrem do nang pu pusini tum chuni rilo lapen ke forest atum da kopi ma da ke klem nang ye action teng che nang po lapen ke DIC dum da action ke che nang teng che nang po lapen ke da DC member ko PC action and nothing ma so teng che nang pu pusini tum hin ben ke so dak pen pachini pon lo mem nang pu dun lo kidam tang ni ta hanglap lo posipu la penonta inquiry pe do bom inquiry ke tang lo posipu la si komasi ahok he komasi documents do viklang po la pe ka vi tum hai tum definitely alang le tum inquiry po pasan chak don lo Pini Karbi Longri Abirta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom